Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Килте сипленекенсене тӳлевсӗрех эмел памалла, анализсене хӑвӑртрах тумалла. Кӑшӑллӑ вирус парӑнманни медицина учрежденийӗсен ӗҫне улшӑнусем кӗртме хистет. Республикӑри ҫулсен виҫҫӗмӗш пайӗн ҫеҫ пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Юсав ӗҫне хӑвӑртлатма пулать-и ҫивӗч ыйтӑва Олег Николаев транспорт тата ҫул-йӗр тытӑмӗнчи предприятисен ертӳлӗхӗпе сӳтсе яврӗ. Ҫанталӑк юрасан, хамӑр тӑрӑшсан пурте пулать, теҫҫӗ чӑваш фермерӗсем. Хамӑр шкулсемпе садиксене те, Мускаври пысӑк лавккасене те техӗмлӗ ҫимӗҫ ӑсатма хатӗр вӗсем. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре 74 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Чирлисен йышӗ ҫапла 4186 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 2261-ӗн. Ҫак чире пула 18 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусенчен тухма мӗн чӑрмантарать, килте сипленекенсене эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вакцинаци тума хӑҫан май килӗ? Ҫак ыйтусене республика ертӳлӗхӗ уҫӑмлатрӗ. Сывалнисем чирлисенчен ытларах пулин те республикӑра коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫаплипех ҫивӗч-ха. Ҫавӑнпа та хальлӗхе чарусенчен тухасси пирки калама иртерех. Тестсем тӑвассипе пирӗн республика Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Кунсерен Чӑваш Енри лабораторисенче 1300 ҫын анализне тишкереҫҫӗ. Вӗсен вара кӑтартусене вӑраха кӗтмелле пулса тухать. Ҫапла майпа нумай чухне сывӑ ҫынсемех больницӑсенче койка-вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Малашне кунашкалли пулмалла мар. Эпир куртӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн ытларах больницӑра ҫынсем ултӑ-ҫичӗ кун таранччен сывӑ сывалнӑ хыҫҫӑн выртаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, шел пулин те, анализсем больницӑсене питӗ кая юлса ҫитни пирки. Ҫавӑнпа та ҫак 3 кун хушшинче эпир ҫак япала, ҫак ӗҫе йӗркене кӗртрӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн темиҫе лаборатори паянхи кун пӗр харӑс ӗҫлесе больницӑсене ҫын сывалнӑ хыҫҫӑнах тепӗр кунне ҫитерсе пынӑ май пирӗн сывалакансен шучӗ хӑвӑрт ҫитӗнсе кайрӗ ӗнтӗ. Ку савӑнтаракан япала. Тишкернӗ анализсемпе килӗшӳллӗн тунтикун ҫеҫ 170 пациента килӗсене янӑ. Чирлисен йышӗ 4186 ҫынна ҫитнӗ пулсан сывалнисем 2261-ӗн. Специалистсен шучӗпе ҫак эрнерен пуҫласа сывалнисем чирлисенчен тата та ытларах пуласси куҫкӗрет. Килте сипленекенсем пирки калас пулсан, вӗсене тухтӑрсем сӑнасах тӑрӗҫ, кирлӗ эмелсемпе те тӳлевсӗрех тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑмӑллӑн иртеҫ пулсассӑн, вӗсене валли ӗнтӗ килте стационар уҫатпӑр. Ку мӗне пӗлтерекен япала? Вӗсене ӗнтӗ скорый помощь больницӑна илсе пынӑ хыҫҫӑн, КТ ҫинче тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн врач ҫырса парать ӗнтӗ килте мӗнле сывалмалли пирки. Алла вӗсене ӗнтӗ эмелсем параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем килте хӑвӑртах хӑвӑрт сывалма пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ паянхи кун ҫавӑн пек сывалакан ҫынсен шучӗ 400 тӑххӑра ҫитрӗ ӗнтӗ. Ачасем телее ку чире ҫӑмӑлтарах чӑтса ирттереҫҫӗ. Ковид-19-па ӗҫлекен медицина ӗҫченӗсене хушса тӳлеҫҫӗ. Хальлӗхе 470 миллион тенкӗ тӳленӗ. Вакцинаци пирки калас пулсан, вӑл кӗркунне тӗлне пуҫланмалла. Анчах та унпа усӑ курассине кашни ҫын хӑй палӑртӗ. Ку яваплӑ тапхӑрта ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар. Республикӑри клиника сыватмӑшӗ, пӗрремӗш хула тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницисем шӑпах урӑх чирпе аптракансене йышӑнаҫҫӗ те. Ҫапла медицина пулӑшӑвӗпе республикӑра пурӑнакан кашни ҫыннах тивӗҫтереҫҫӗ. Коронавирус чирӗ регионти лару-тӑрӑва, экономикӑна витӗм кӳрет. Патшалӑх тӗрев хушма пулӑшу парать. Ҫапах та ӑна ҫеҫ шанма ҫук. Республикӑри лару-тӑрӑва ыррине улӑштарас тесен чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивӗ. Чӑваш Республикин экономика ыйтӑвӗсемпе тимлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне ҫирӗп йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмасть. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем тара илнишӗн тӳлеве чарса лартни республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тӳлемелли субсиди валли 22 пин ытла заявлени тӑратнӑ. Хушма тӗревӗн пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 460 миллион тенкӗ ытла. Ҫак пулӑшусен шучӗ ӳсни хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Килте лармалли тапхӑрта хӑш-пӗр предприяти самантлӑх та ӗҫлеме чарӑнман. Кунта чир-чӗрпе кӗрешме, ҫынсен сывлӑхне упрама майсем туса панӑ. Регионта коронавирус чирӗ кунсерен ҫивӗчленсе пынӑ май хальлӗхе суту-илӳ, апатлану тата халӑха тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен тытӑмсене йывӑртарах килет. Чир-чӗре алхасма парас мар тесен вӗсен ӗҫе пуҫӑнма иртерех-ха. Ҫуллахи кунсенче ҫулсене юсаса йӗркене кӗртме ӗлкӗрмелле. Анчах та юсав ҫул ҫӳреве чарса лартмалла мар. Ӑҫти ҫулсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ тата ҫакна хӑвӑрт та кӑлтӑксемсӗр мӗнле тумалла, кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра транспорт чупакан 12 пин ытла ҫухрӑм ҫул, вӗсенчен 4 пинӗ паха ҫулсен шутӗнче. Регион шайӗнчи ҫулсем куҫ умӗнче пулсан ялсене ҫыхӑнтараканнисемпе ытларах чухне унта пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ. Шӑпах вӗсем чылай чухне юсав кӗтеҫҫӗ. Вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех республикӑра 109 кӗпертен 67-шне юсама вӑхӑт. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, каҫӑсене ҫӗнетме кӗперсем тата кӗпер патӗнчи ҫулсем федераци проекчӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫитес ҫул ӗҫлесе кайӗ. Унта кӗме халех кирлӗ хутсем хатӗрлеме пуҫламалла. Ҫавӑн пекех паха тата хӑрушсӑр ҫулсем, ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарассин наци тата федераци проекчӗсем те вырӑнти ҫулсене йӗркене кӗртме май параҫҫӗ. Вӗсем 2024-мӗш ҫулчченех ӗҫлеҫҫӗ. Такӑр та яка ҫулсем синкерлӗ лару-тӑрусене те чакарма май параҫҫӗ. Паян Етӗрне хулипе юнашар иртекен ҫула юсаса ҫӗнетесси тӗп вырӑнта. Йывӑр тиевлӗ транспорт хула витӗр тухни ҫул-йӗр сийне чылай аркатать, палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтри калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ проект Шупашкар хулинче виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫула сарасси. Ӗҫсен калӑпӑшне пурнӑҫа кӗртме 21 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта транспорт тытӑмӗ те шар куракансенчен йышӗнче. Килте лармалли тапхӑра пула ҫӳрекенсен йышӗ сахалланнипе тупӑш чылай чакнӑ. Ҫавна май ӗҫ укҫи тӳлессипе те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Предприятисем патшалӑх кӳрекен пулӑшупа усӑ кураҫҫӗ, анчах та ҫак тӗрев пӗтӗм тӑкака саплаштарма май памасть. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков. Чӑваш Енре 850 гектар пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Ку малтан палӑртнин 85 проценчӗ. Ӗҫ вӗҫленмен-ха, халь кая юлса пулакан купӑста лартаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Григорьевсен фермер хуҫалӑхӗнче ку ӗҫе паян-ыран вӗҫлесшӗн. Ҫурхи кунсем укҫа пек шутлӑ. Кашни саманта хресчен усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Хуҫалӑх 10 ҫул ытла купӑста лартса тупӑш тӑвать. Кӑҫал та 60 гектар ҫинче лартнӑ ӑна. Кунта Анкома, Муксума, Флексима, Сторема сортсене кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫумӑр вӑхӑтра ҫуса панӑ майпе лартнӑ купӑсти питӗ лайӑх чӗрӗлчӗ. Чуна пӑхса савӑнтарать. Ял хуҫалӑхӗнче кирек мӗнле ӗҫе те хӑватлӑ тимӗр утсӑр пурнӑҫлама йывӑртарах. Ҫакна шута илсе хуҫалӑхра техника паркне ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Анчах иртсе кайрӗ туман опрыскиватель, хими параканни тата вӑхӑтра ӳсен-тӑрансене вӑхӑтра минераллӑ удобрени, микроудобренисем парса пулӑшакан агрегат. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул илтӗмӗр ҫӗнӗ сажалка, картофель сажалка. Илтӗмӗр ӗнтӗ зерномет, илтӗмӗр тырӑ пӑтратмалли им-ҫампа семенана пӑтратмалли аппарата илтӗмӗр. Паха та техӗмлӗ пахча ҫимӗҫе республикӑри шкулсемпе садиксене те, Мускаври пысӑк лавккасене те ӑсатаҫҫӗ. Хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 100 гектар ҫинче лартса хӑварнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 60 гектар сахалтарах. Хак йӳнӗ пулнипе лаптӑка чакарма тивнӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Тахҫанах туса илекен тӗш тырӑпа пахча ҫимӗҫ кӑна мар, ҫӗнӗ культурӑсем те акаҫҫӗ халь Чӑваш Енре. Республикӑра кӑҫал 500 гектар ҫинче соя ҫитӗнет. Ку енӗпе Вӑрнарсем, Пӑрачкавсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем тата Шӑмӑршӑсем хастар. Вӑрнар районӗнчи Санар хуҫалӑх иккӗмӗш ҫул сойӑпа ӗҫлет. Хамӑрта кӑларнӑ сортсем ҫукрах пирки кунта Беларуҫрен илсе килнӗ вӑрлӑх акаҫҫӗ. Вӑл шӑпах пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ иккен. Тулӑх пулса ҫитме пӗтӗм майсем пур. Кӑҫал хуҫалӑх 35 гектар лаптӑкра соя акма палӑртнӑ. Анчах час-часах ҫумӑр ҫуни тӗллеве пурнӑҫа кӗрттермен. Ҫапах та 5 гектар ҫинче сӑнавлӑ майпа та пулин ҫӗнӗ ҫимӗҫ туса пӑхасшӑн. Паян пилӗк тӗрлӗ опыт ӗнтӗ сояпа акса хӑварасшӑн. Пилӗк вариант пулать ӗнтӗ вӑл. Унта тӗрлӗ препаратсем, кашни препаратне ӗнтӗ пӑхасшӑн, кашни препарачӗ мӗнле ӗҫленине. Вӑрлӑха сухаламан ҫӗр ҫинех акаҫҫӗ. Соя шӑтса тухиччен уйсене им-ҫамлаҫҫӗ, ҫумкурӑкран тасатаҫҫӗ. Ҫапла вара калча кӑларма пӗтӗм майсем туса параҫҫӗ. Соя тупӑшлӑ культура шутланать. Ӑна туянас текен сахал мар паян. Хакӗ те хресчене тивӗҫтерет. Кӗркуннехи тухӑҫ аван пулсан хуҫалӑхра соя акмалли лаптӑка тата та ӳстересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫанталӑк сулхӑн тӑнӑ чухне те шывра чӑмпӑлтатакансем тупӑнаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр уҫӑлман та-ха, пӗрех ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче шыв-шур икӗ теҫетке ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ӗнер инкек Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫемьене ҫитнӗ. Юлашки кунсенче хӗвел хӗрӳрех хӗртет. Халӑх шыв хӗрринелле туртӑнма пуҫларӗ. Шыва кӗмелли тапхӑра уҫман. Шыв температури 17 градус ҫеҫ. Апла пулин те чӑмпӑлтатакансем пур. Тухтӑрсем шыв 20 градусран ытларах ӑшӑнсан ҫеҫ кӳлӗре е пӗвере киленме юранине калаҫҫӗ. Ахальлӗн шывпа сывлӑш температурин пысӑк уйрӑмлӑхӗ инкек патне илсе ҫитерет. Шӑнӑр туртать, чӗре тапма чарӑнать тата ытти те. Ҫу, ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре 20 ҫын путса вилнӗ. Нумай тӗслӗхре пыра хаяр шӗвекпе чӳхенипе шыв авӑрне лекнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Атӑлҫире 10 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитменнисем, пӗри Чӑваш Енре пулса иртнӗ. Хӑвна тимлӗ тытмасассӑн ҫыран хӗрринче шыва кӗрнӗ чухне инкек те пулса тухма пултарать. Июнь уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар Атӑл хӗрринче пирӗн инкек пулса тухрӗ. 15 ҫулхи арҫын ача ушкӑнӗ, пилӗк-ултӑ ача унта пулнӑ ӗнтӗ. Ҫыран хӗрне килеҫҫӗ вылямашкӑн, канмашкӑн. Ҫак 15 ҫулхи ача ишме пӗлмест. Шыва кӗретӗн те Атӑла кӗрет. Урисем шуса каяҫҫӗ те шыва ӳкет. Ишме пӗлмен пирки шывран тухаймасть, шыванех кайса путать ӗнтӗ. Ку тӗслӗхпе халӗ тӗпчев пырать. Инкек пурне те тимлӗрех пулма хистет. Ҫуллахи тапхӑрта пирӗн халӗ ӗнтӗ шкул ҫумӗнчи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасем хӑйсене хӑй кун хушшинче выляса ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ ял тӑрӑхне кайса. Ял тӑрӑхӗнче урамра интереслӗ вырӑнсем ҫыран хӗрринче. Ҫавӑнпа та эпӗ аслисене, ашшӗ-амӑшсене сӗнӳ парасшӑнччӗ. Чылайрах калаҫӑр ачасемпеле. Хӑйсене мӗнле тытмалла урамра, мӗнле тытмалла ҫыран хӗрринче, мӗнле тимлӗ тытмалла хамӑра шыва кӗрнӗ чухне. Ачасене шыва кӗрме пӗччен ярмалли ҫук. Аслисем, ашшӗ-амӑшсем юнашарах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Экологи ыйтӑвӗ аслисемпе пӗртан шкул ачисене те пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑк ӑру ҫут ҫанталӑка хӳтӗлессине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ӑна сыхласа хӑварас тӗлӗшпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та шутласа кӑларать. Вӗсен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра вӗренекенсем. Ҫак кунсенче ачасем ҫамрӑк инженерсен пӗтӗм тӗнчери чемпионатӗнче палӑрчӗҫ. Кейс-ин ӑмӑртура Чӑваш Енри шкул ачисем халӑха ҫут ҫанталӑка пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине аса илтернӗ. Ҫамрӑксем пластик материал каяшӗсене пухса вӗсене тепӗр хут усӑ курмалли меслетсем сӗннӗ. Вӗсем тавралӑха ҫӳп-ҫапран хӳтӗлеме пулӑшакан социаллӑ реклама плакачӗсен тата ҫуртсемпе офиссем валли ҫӳп-ҫап пуҫтармалли уйрӑм савӑтсен макетне хатӗрленӗ. Ҫынсене ҫӳп-ҫап пуҫтарма хавхалантарас тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм та шухӑшласа кӑларма сӗннӗ. Вӗсен шучӗпе, хытӑ каяша уйрӑм пуҫтаракансене ятарлӑ паллӑсемпе хавхалантармалла. Ҫак балсемпе аслисем пӗр-пӗр япала туяннӑ чухне, ачасем вара ӑса вӗрентекен вӑйӑсем уҫласа илнӗ чухне усӑ курма пултарӗҫ. Хӑйсен ӗҫне онлайн мелпе тивӗҫлӗ хӳтӗлесе Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем тӗнче шайӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫак ҫитӗнӳпе чарӑнса ларасшӑн мар вӗсем. Ҫитес ҫул та пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнас тӗллевлӗ. Тен, пӗрремӗш вырӑна та тухма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ҫак уява ҫамрӑк ӑру та хаваспах хутшӑнать. Анчах кӑҫал тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе шӑпӑрлансем вӑййа та, юрра-ташша та виртуаллӑ майпа тухаҫҫӗ. Кашни ҫулах ача-пӑча Акатуйне пысӑк лапамра, савӑнӑҫлӑ та шавлӑ лару-тӑрура ирттерекенччӗ. Кӑҫал вара унӑн йӗрки кӑшт урӑхларах. Тӳресем ачасемпе вӗсен ертӳҫисен пултарулӑхне интернет уҫлӑхӗнче хаклаҫҫӗ. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулас сан анне. Фестивале кӑҫал ҫӗнӗ номинацисем те кӗртнӗ. Акӑ, сӑмахран, ачасен тӑван ен культури, халӑх йӑли-йӗрки, историйӗ тӑрӑх чӑвашла кроссворд шутласа кӑлармалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – вӗрентекенсем валли алӑ ӗҫӗн ӑсталӑхӗ уйрӑм конкурс йӗркеленӗ. Шупашкар хулинчен питӗ нумай участниксем, вӗсем шкултан та, ача сачӗсенчен те. Ытти районсенчен ӗнтӗ вӑл Канаш хулинчен пирӗн заявкӑсем пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Муркаш районӗ, Комсомольски. Асатте-асанне йӑли-йӗркисене пурне те упраса хӑварма пулӑшать. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫавна. Ача-пӑча Акатуйне хутшӑнакансен йышӗ кӑҫал 4 хут ытларах. Ытти ҫулсенче тӗп хулана килсе ҫӳреймен шӑпӑрлансем кӑҫал ҫӑмӑллӑнах фестивальте хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Фестиваль-конкурса ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнче тӳрӗ эфирта пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.